Te vas a colocar con las rodillas apoyadas en el piso y las muñecas debajo de los hombros. Desde esa posición vas a tocar con una mano adelante a la vez que llevas un pie a tocar hacia atrás. El objetivo de este ejercicio es poder mantener estable la parte baja de tu espalda sin que se produzcan modificaciones, como también lograr estabilizar la zona superior de la espalda. Es importante que mantengas una correcta alineación entre el tobillo, la cadera, tu espalda y la cabeza. Por último, recordá mirar siempre el piso.